¿Sabías que debajo del pelaje blanco del oso polar, su piel es negra? El pelaje blanco lo camufla en la nieve, mientras que la piel negra absorbe y guarda el calor del sol. Así logran sobrevivir en el Ártico, donde las temperaturas bajan de -40 grados. La naturaleza inventó un termo perfecto, y por eso estos depredadores son los reyes del norte. Escribe en los comentarios si lo sabías. Dale like y suscríbete. Hay muchos más datos sorprendentes.